muaj ib co ntseeg sib cav txog hais txog kev muab nyiaj rau Vajtswv, kev fij nyiaj rau Vajtswv. Xwb li xeem nyiam hais tias qhov thaj vaim xav no mas yog peb pawg ntseeg li no thiaj peb xoj, leej twg nyob rau lwm pawg ntseeg tuaj ho muaj plab siab pab los kuj pab, tsis muaj plab siab los tsis ua cas. Ib txhia mas yuav ntseeg li ntawd, tiam sis ib txhia mas nws yuav hais no, kev fij nyiaj rau Vajtswv tsis tas tias yog pawg ntseeg uas nws nyob xwb. Txhua txhua pawg ntseeg uas nws pe Vajtswv nws muaj cai yuav muab rau qhov tsis yog nws muab rau pawg ntseeg, nws muab rau hauv Vajtswv. Nws muab rau Vajtswv, Vajtswv yuav khaws tej nyiaj txiag ntawd ua nqi zog rov qab. Kuj yog ib qho thiab, kuj muaj ob qho no, tab sis li cas los yeej yog ob qho ntawd pab xoom ua ke ces yeej yog qhov uas xoom npaj. Ces hnub no peb yuav kawm txog kev fij nyiaj. Kuv hnov muaj ib pawg ntseeg nyob rau pem Vaj Vias pem no mas lawv muaj teeb meem txog kev fij nyiaj. Rau qhov cov ntseeg yeej tsis fij nyiaj li lawm na. Kuv kheev hnov ib tug xib fwb nws nyob pem pawg ntseeg pem no thiab nws hais tias 1/10 mas tsis pub muab lawm, yuav tsum yog muab nyiaj sib dawb lawm xwb. Qhov nyob rau ntawm phau tshiab mas tsis hais txog nyiaj 1/10 lawm. Ib co xib fwb ho hais tias tsis yog li ntawd lawm, yuav tsum muab nyiaj 1/10 thiab, yuav tsum muab nyiaj sib dawb thiab. Yog leej twg xav tau nqi zog xav tau koob hmoov ntawm Vajtswv mas yuav tsum muab 1/10, yog tsis muab mas thwm tias qee Vajtswv tug. Ces ib tug xib fwb tias npab, 1/10 yog kev cai rau Ixayees coj xwb na, Yexus los tsis muaj thiab. Ib txhia tias kuj siv thiab lawm. Nws yog ib qho xav xom, kuv xav noog nej tias nej puas nkag siab txog kev fij nyiaj. Kev fij nyiaj 1/10 yuav tsum raug npas kham muab lossis yuav muab ntawm nyiaj sab dawb. Yog tias tsis yog raug npas kham muab, koj cia li muab li cas yuav muab xwb, nws kuj yog nkag mus rau nyiaj sab dawb. Puas yog? Yog li ntawd kuv tsis muab 1/10 li lawm, Vaj Kub tias tsis pub ib nqi poob li thiab. Vaj Kub nyob rau hauv, yog nej saib nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 17 mus mas nws hais tias tsis pub ib nqi kev cai twg poob li no. Ces txawm tias kuj tsis yog thiab. Yog li ntawd ne, yog qhov twg? Yog cov xib fwb hais tias yuav tsum muab 1/10 rau Vajtswv, yog tsis muab mas qee Vajtswv tug, raug foom phem, yog cov no hais los? Lossis yog cov xib fwb uas nws tias nyob rau tiam tshiab no mas Vaj Lug Kub tsis tau qhia tias kom muab 1/10 lawm, mas muab yog muab ntawm nyiaj sab dawb xwb mas 1/10 tsis muab lawm. Hnub no peb yuav kawm txog qhov no yog ib qho tshwj xeeb. Xib fwb Tooj Zoo Vaj qhia nyob rau hauv YouTube txog qhov no. Mas xib fwb Tooj Zoo Vaj qhov mas nws kuj hais txog feem ntau, nws hais txog qhov hais tias nyob rau tiam tshiab lawm tsis muab nyiaj 1/10 lawm. Tiam sis xib fwb Txawj Teev ho hais tias tsis, 1/10 yog nyiaj yog sim nej txoj kev ntseeg ntag. Yog li ntawd yog tus twg li? Ob tug xib fwb no kuj yog ob tug xib fwb yog doctor ib yam. Mas yog li ntawd peb yuav tau kawm hnub no tias yog li ntawd ne yog qhov twg tiag. Nej puas teb tau tias yog qhov twg? Leej twg, kuv mas hais qhov no no, leej twg hais lab vam 1/10 thiab nyiaj sab dawb na muab qhov twg thiaj yog? Xab xum yom, ok. Muaj ib txhia tias muab 1/10 xwb, ib txhia tias muab nyiaj sab dawb xwb. Thiab muaj qee pawg ntseeg nyob rau pem lawv thiaj li tsis muab 1/10 lawm. Tsis muab 1/10 li lawm ces muaj no pawg ntseeg ho mus tsis tau thiab lauj. Ces nws kuj yog ib qho ntawd, ib co pawg ntseeg tias muab 1/10, tsis muab 1/10 mas Malakis tshooj 3 nqe 9 tias yuav raug foom phem li no thiab lauj. Ces ua kev cai coj thiab lauj. Yog li ntawd peb yuav muab li cas? Peb thov Vajtswv ua ke. Thov Vajtswv. Vajtswv peb Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau hnub no, ib hnub tshwj xeeb kawg li uas koj coj txoj kev tuaj. Leej Txiv, peb tsis paub koj dej siab txog nyiaj 1/10. Peb tsis paub kev dej siab txog kev muab nyiaj rau koj lossis muab nyiaj rau pawg ntseeg. Yog li ntawd hnub no thov Vaj Ntsuj Plig koj qhia peb, Txiv, thov koj tswj me nyuam tus nplaig, thov koj qhia me nyuam hais kom haum koj lub siab. Txhua yam me nyuam qhia hnub no kom yog koj txoj lus thiab yog koj li koj tub, es me nyuam yog ib tug kheej mwg rau koj siv rau lub sij hawm no. Es Leej Txiv koj coj txoj kev es muab txhua yam no tso rau koj. Peb thaij thov Tswv Yexus Khetos lub npe. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws kuv xav kom nej rov qab tig saib mus rau yav tag los lawm. Cov tub kawm Vaj Lug Kub nej yuav paub zoo hais tias nyob rau phau qub tag nrho na yom, mas nws qhia txog dab tsi. Nej puas nco qab lawm Vaj Lug Kub muaj tag nrho pes tsawg phau? Tib yam Chiv Keeb mus ti nkaus Tshwm Sim muaj tag nrho yog 66 phau. Yog li ntawd phau qub muaj pes tsawg phau? Phau qub muaj 39, puas yog ntawd? Phau qub muaj 39 phau, phau tshiab muaj 27 phau. Cia li ntawd, peb yog rov qab tig rov qab mus saib rau tiam qub puag txog ub lawm hais tias nyob rau 39 phau no lawv hais txog nyiaj fij rau Vajtswv txog dab tsi. Peb tab tom hais txog cov nyiaj uas fij rau Vajtswv lossis peb txhais ua lus kom nkag siab li no hais tias cov nyiaj uas fij rau pawg ntseeg. Mas xav kom peb to taub hais tias pawg ntseeg yog dab tsi. Pawg ntseeg yog dab tsi? Pawg ntseeg yog lub tuam tsev peb pe hawm no pom, lossis pawg ntseeg yog cov ntseeg Yexus Khetos tuaj koom ua ke? Nyob rau tiam qub no 39 phau hais txog lawv lub tuam tsev pe hawm Vajtswv, hais txog pawg ntseeg, hais txog lub tuam tsev, mas txog lub tuam tsev pe hawm Vajtswv uas yog ntoo peb pom no, yog uas peb muab ntoo los mus ua li no. No yog pawg ntseeg qub uas lawv ua li ntawd mas thaum cov Yixalayees tawg hauv teb chaws Iziv los mus rau hauv Israel mas Vajtswv kom ua lub chaw pe hawm Vajtswv. Mas nyob rau lub tsev pe hawm, lub tuam tsev pe hawm Vajtswv ntawd no Vajtswv xaiv ib xeem hauv Yixalayees coj los mus ua cov uas tu lub tsev ntawd, nyob hauv lub tsev ntawd ua xib fwb qhuab qhia, ua Xadukais, ua Falixais nyob rau lub tsev ntawd phwj tu kev pe hawm Vajtswv xwb. Ces yog li ntawd Vajtswv thiaj tias yog li ntawd ces lub teb chaws Yixalayees ces haiv neeg lossis xeem neeg no na mas tsis muaj xuaj tsis muaj tug li na, faib rau npaum no xeem tiam sis ib xeem no tsis pub li. Nej puas nco lawm Yixalayees muaj tag nrho pes tsawg xeem? Tag nrho yog 12 xeem. Mas ib xeem no mas nws yog xeem Levis na yom, mas yog xeem uas Vajtswv tsis pub lawv muaj ib qho av nyob hauv teb chaws Yixalayees na. Lawv tsis muaj tug li. Thaum lub sij hawm txeeb kiag tau Israel los na, Kana-as los na, mas Vajtswv muab faib rau 11 xeem no tag. Tab sis xeem Levis Vajtswv tias cov av no tsis muab rau koj na, koj ces kuv xaiv koj los ua hauj lwm rau hauv kuv lub tuam tsev. Ces yog li ntawd, cov nyiaj txiag uas cov ntseeg, cov pej xeem Yixalayees muab tuaj ib feem kaum ntawd lawv yuav tsum muab tuaj rau koj thiaj tau siv. Yog lawv tsis muab tuaj rau koj, koj yuav tsis tau siv lub tuam tsev tu kuv lawm. Ces yog ntawd Yixalayees haiv xeem Levis thiaj li muaj cai siv cov nyiaj ib feem kaum ntawd. Ces txoj kev cai ib feem kaum thiaj yuav tsum kom txhua tus pej xeem Israel yuav tsum xa ib feem kaum tuaj rau hauv lub tuam tsev li, pes kod mais rau lawv li. Yog tsis ua ntawd Levis tuag vim ua tsis tau Vajtswv neeg num tuam tsev pawg ntseeg. Lub tuam tsev yuav tsis muaj cov neeg ua hauj lwm rau hauv, tsis muaj cov neeg tuaj mus hlawv cov me nyuam yaj rau Vajtswv, tsis muaj cov neeg ua xib fwb nkag rau tom chav dawb huv ntawm dawb huv, tsis muaj cov ua dej num li ntawd. Yog li ntawd yog cov Yixalayees yuav tsum muaj kod mais khum Israel hais tias Israel 11 xeem yuav tsum xa ib feem kaum tuaj rau pawg ntseeg phwj cov Levis tau noj. Pes kod mais. Leej twg tias tsis yog kod mais? Peb mus nyeem nyob rau Levis Kev cai tshooj 27 nqe 30 thiab 32, Teev Npe tshooj 18 nqe 24 txog 28, Ob Kev cai tshooj 12 nqe 6 txog nqe 17. Muaj ntau ntau nqe rau qab no hais txog tias no yog kod mais, no yog kev cai rau Israel txhua txhua tus yuav tsum tau ua li ntawd, vim hais tias lawv lub tshawj lub xab maim ntawd yog dab tsi? Yog lub tuam tsev, lub tuam tsev. Tab sis peb cov ntseeg Yexus Khetos lub pawg ntseeg lossis lub tuam tsev pawg ntseeg yog dab tsi? Pawg ntseeg yog cov ntseeg Yexus li peb no tuaj koom ua ke pe hawm Vajtswv. Kom peb nco ntsoov li ntawd nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 txog 17 peb mus nyeem ua ke. 1 Kauleethaus tshooj 3, sau cia os. 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 txog nqe 17. 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 txog 17 mas nws hais no na: Nej yeej paub hais tias nej lub cev yog Vajtswv lub tuam tsev, thiab Vajtswv tus Ntsujplig nyob hauv nej lub siab. Yog li ntawd, yog leej twg rhuav Vajtswv lub tuam tsev, Vajtswv yuav rhuav tus ntawd kom puas tsuaj thiab. Rau qhov Vajtswv lub tuam tsev yog lub uas dawb huv, thiab nej yog Vajtswv lub tuam tsev ntag. Thaum tiam qub mas lub tuam tsev mas yog lub niag ntoo uas peb ua tau no. Tsis nyob tiam tshiab, xib Povlauj hais nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 16 txog 17 mas tias, nej ntag yog Vajtswv lub tuam tsev, nyob hauv kuv no lawm yog Vajtswv lub tuam tsev. Kuv nyeem Vajtswv txoj lus nyob rau tes hauj lwm tshooj 4 nqe 32 mus txog 35, kuv tsis nkag siab lawm ua dab tsi? Nej puas nkag siab thiab? Muaj Ananias, Ananias nws nqa cov nyiaj, nws muag nws cov av nqa cov nyiaj tuaj rau hauv Petus, nws dag Petus tias kuv cov nyiaj muag av ces tag no xwb nws thiaj tau tuag na. Nej puas nco qab lawm? Yog ua cas cov ntseeg nyob rau tiam ntawd lawv muab txhua yam lawv muab muag tag nrho coj tuaj tso ua sawv daws tug? Yog ua cas? Vim lawv to taub Vajtswv txoj lus, Tswv Yexus cov lus qhia hais tias pawg ntseeg yog cov neeg ntseeg Vajtswv tuaj mus. tsis yog lub tuam tsev. Yog li ntawd, cov nyiaj uas nqa tuaj ces nqa tuaj rau cov ntseeg ntawd ua sawv daws tug ntag. Peb mus nyeem nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 4 nqe 32 txog 35. Tes hauj lwm tshooj 4 nqe 32 txog 35. Tes hauj lwm tshooj 4 nqe 32 txog 35. Ok. Kuv yuav nyeem nrawm me ntsis yom, nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 4 nqe 32 txog 35 mas nws hais no: Cov ntseeg txhua tus puav leej koom ua ib lub siab, lawv nqa lawv tej qhov txhia chaw tuaj tso ua ke ua sawv daws tug. Tsis muaj ib tug yuav hais tias tej uas nws muaj yog nws li. Vajtswv pub hwj chim rau cov thim thawj, lawv thiaj muaj lub siab tawv ua tim khawv hais txog zaj uas Tswv Yexus sawv qhov tuag rov qab los. Thiab Vajtswv foom koob hmoov rau lawv txhua tus. Lawv cov ntawd tsis muaj ib tug txom nyem li. Cov uas muaj av ntau lossis muaj vaj muaj tsev ntau los lawv muab muag thiab coj cov nyiaj uas lawv muag tau tuaj rau cov tim thawj. Thiab cov tim thawj muab cov nyiaj ntawd faib rau sawv daws li tus uas muaj chaw siv. Yauxej kuj ua li ntawd thiab. Yauxej yog xeem Levis, nws yug tim lub koog pov txwv Xaipas. Cov tim thawj tis nws lub npe hu ua Yauxej, Yauxej lub npe hu ua Npananpas. Lub npe ntawd txhais hais tias tus uas txhawb zog. Nws muab nws daim teb muag thiab coj cov nyiaj tuaj rau cov tim thawj. Petus puas tau hais tias, cov ntseeg, yuav kom ua tau Vajtswv dej num mas nej yuav tsum tau muag av nqa tuaj rau hauv tuam tsev mas peb thiaj ua tau dej num. Petus puas tau hais li ntawd rau lawv? Nej sim nyeem tshooj no kom tas mas Petus tsis tau hais li. Tab sis nej nyeem zoo qhov no mas nws hais no na, nws hais tias lawv no txhua tus puav leej ua ib lub siab, lawv nqa lawv tej qhov txhia chaw tuaj tso ua ke ua sawv daws tug, lawv cia li muab tuaj. Tiam no mas txwv xeem yuav tsum hais tias nej yuav tsum fij nyiaj peb thiaj ua tau dej num. Yog txwv xeem hais tias nej yuav tsum fij nyiaj thiaj ua dej num, txhais tias pawg ntseeg tsis tau loj hlob. Yog pawg ntseeg loj hlob lawm mas lawv cia li muab tuaj. Tsis cas pes nws hais txog. Xib hwb Txawj Teev qhia txog hais tias ib feem kaum qhia txog txoj kev ntseeg tus nyiam. Nyiaj txiag qhia li ntawd. Xib hwb Tsos Nij qhia peb thaum sij hawm peb qhaub qhaij xyoo 2018 209, txog tias koj li nyiaj nyob qhov twg koj lub siab nyob qhov ntawd. Yog li ntawd kev loj hlob ntawm cov ntseeg Vajtswv yog yus tsis tas hais txog nyiaj li lawv cia li nqa tuaj. Tab sis yog koj pheej hais tas li lawv nqa tuaj txhwm tias tsis loj hlob. Kuj muaj feem thiab kuj yuav tau hais thiab. Tab sis qhov kom dawb huv tshaj plaws yog lawv tsis paub lawv tuaj lawv ua raws li hauv tes hauj lwm tshooj 4 no. Yog vim li cas lawv ho nqa lawv cov nyiaj tuaj tso ua ke ua sawv daws tug? Vim lawv paub tias peb koom ua ke, peb yog pawg ntseeg. Pawg ntseeg yuav tsum cas pes tau siv cov nyiaj no. Cov nyiaj no yog peb ua rau Vajtswv. Peb nyeem nram qab no mas nws yuav hais txog hais tias cov nyiaj no yog dab tsi, qib zog ntawm cov nyiaj no yog dab tsi. Ok, no yog tus qauv kuv xav kom peb paub peb pom qhaj ua ntej. Pawg ntseeg nyob rau tiam qub yog lub tuam tsev. Yuav tsum ua kev cai rau lawv, yog tsis ua kev cai rau lawv cov Levis yuav tsis tau noj. Peb cov ntseeg Yexus nyob tiam no peb puas ua no? Peb puas yuav muab ib txoj kev cai rau nej, kom nej ua no tuaj xib fwb thiaj muaj sij hawm nyob tsev pab cas pheej yuav qhia rau nej thiab yuav coj pawg ntseeg kom loj loj tom ntej? Xav, xav seb peb puas yuav ua li Ixayees ua los tsis ua? Tsis pub xib fwb tsis pub cov thawj coj pawg ntseeg ua dab tsi li ntag. Yog peb ua ntawd kuj zoo thiab os. Lawv tsum nyob xwb, peb mus yog tau khwv na, peb yog 11 xeem, peb mam li khwv tuaj rau Levis noj ntag. Kuj zoo thiab, kuj zoo thiab. Yuav tsum yog ua ntawm lub siab dawb paug. Nyob rau tiam qub yog lub tuam tsev, nyob tiam tshiab pawg ntseeg yog cov neeg ntseeg Vajtswv tuaj koom ua ke. Kom to taub li ntawd, yog nej nqa nyiaj rau pawg ntseeg txhais tias tuaj ua sawv daws tug ntag, tsis yog ua xib fwb Lis Xeem tug, tsis yog ua xib fwb Xyooj Lus tug, tsis yog ua Txawj Rau, tsis yog ua ib tug txiv tsev tug, tiam sis ua sawv daws tug. Nkag siab qhov ntawd. Yog li ntawd, kev fij nyiaj ne, muaj kam, Vajtswv kam muaj tsawg vib thib. Qhov no yog ib theem uas nws nyuaj kawg li uas cov tib neeg tsis ntaus Vaj Kub tsis tau nqi qhov no mas txawm cia muab ua muaj lawm. Kuv nug hais tias, Vajtswv kam muab nyiaj fij rau Vajtswv muaj tsawg vib thib nyob Phab Nab Phim? Teb tau ib txhia tias muab nyiaj ib yog nyiaj 1/10, ob yog nyiaj siab dawb, peb yog koj fiv Vajtswv lossis koj kam nuv tias kuv tau qhov no mas kuv yuav muab npaum no ces kuv muab. Tab sis kuv nug tias Vajtswv kam nuv vib thib muaj tsawg vib thib? txoj kev muab nyiaj rau Vajtswv. Muaj ib vib thi xwb na, tsis muaj ob peb vib thi li, tib vib thi xwb. Yog 10 ces muaj ib xwb. Qhov no yog qhov vib thi kam nod Vajtswv tias nej yuav tsum muab li no, kam nod 10 muaj ib xwb. Qhov no yog Vajtswv kam nod rau peb hais tias muab nyob rau Vaj Lug Kub peb saib hauv Chiv Keeb 27 muaj ib qho no xwb thiaj qhia txog vib thi kam muab, kam nod vib thi kam muab. Lwm ntawd yog vib thi kam muab ntawm peb dua tsis kam nod. Vajtswv tsis kov tus nqi hais tias nej yuav tsum muaj 10 muaj ib, los sis muaj 10 muaj ob. Vajtswv muaj tib qho tias nej khwv tau ces 10 yam ces muaj ib yam na, qhov no ces Vajtswv kom cia kam nod cia na yog. Tab sis dua li ntawd no ces Vajtswv tias no nyob ntawm nej xwb, tus muab ntau tau ntau, tus muab tsawg tau tsawg. Ces ntawd thiaj tias yog vib thi kam muab nyiaj rau Vajtswv nej muaj tsawg vib thi? Ib xwb, tsuas yog 1/10. 1/10 yog los mus li cas? 1/10 yog los mus li cas? Nyob puag thaum xab maim Abraham nyob rau Chiv Keeb tshooj 14, nqi 14 txog nqi 20. Chiv Keeb tshooj 14 nqi 14 txog nqi 20. Txhua tus xib fwb qhia txog nyiaj 1/10 los sis qhia txog nyiaj, lawv puav leej siv los pub no. Yog ib qho tshwj xeeb kawg li uas peb tsis nco qab xav txog tias Abraham ua dab tsi rau Mekixedes. Lub sij hawm ntawd mas peb mus nyeem me ntsis, peb mus nyeem me ntsis nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 14 nqi 14 txog nqi 20. Hnub no yuav siv sij hawm ntev rau me ntsis os, mas peb ua tiag mloog. Thaum Abraham hnov dheev hais tias yeeb ncuab ntes tau nws tus kwv Halas tus tub Lauj lawm, nws thiaj hu tag nrho 318 leej tub rog hauv nws lub yeej tawm mus caum tua plaub tug vaj ntxwv ntawd txog ntua hauv lub nroog Das. Thaum tsaus ntuj lawm, nws thiaj muab nws cov tub rog faib ua tej pab mus tua cov yeeb ncuab, plaub tug vaj ntxwv ntawd thiaj swb tawg khiav mus tas. Anplas lawv tseem raws tua mus txog ntua pem lub nroog Haunpas uas nyob ntawm Damaxes sab qaum teb. Anplas txeeb tau txhua yam uas luag coj mus lawm rov qab los huv tib si, thiab nws tseem coj tau nws tus kwv Halas tus tub Lauj thiab Lauj cov cuab tam, cov poj niam thiab tej neeg uas raug luag ntes tau lawm rov los tag nrho. Thaum Anplas mus tua yeej vaj ntxwv Khedaula-aumes thiab peb tug vaj ntxwv uas tuaj Khedaula-aumes tog rov qab los, tus vaj ntxwv uas kav lub nroog Xaudoos thiaj tuaj tos nws ntawm lub hav Xave, lossis hu ua lub hav vaj ntxwv. Mekixedes uas ua vaj ntxwv kav lub nroog Xalees thiab ua ib tug pov thawj rau Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus thiaj coj ncuav thiab cawv txiv hmab tuaj pub rau Anplas, thiab foom koob hmoov rau nws hais tias, Thov kom Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus, tus uas tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb, foom koob hmoov rau Anplas. Thov kom Vajtswv tus uas muaj hwj chim loj kawg nkaus uas tau pab koj tua ntaus yeej koj cov yeeb ncuab tau txais koob meej. Thiab Anplas muab tej khoom uas nws mus txeeb tau ntawd rov qab los ntawd 1/10 pub rau Mekixedes. Thaum ub kuv nyeem qhov nrhav xwb tsis nco qab xav txog tias no muaj 1/10 thiab. Qhov no ua ntej Levis kev cai, qhov no ua ntej Mauxes yuav mus rau saum roob Xinais es Vajtswv muab kev cai rau Israel coj, twb muaj 1/10 lawm. Yog peb nyeem rov qab me ntsis nyob rau Chiv Keeb tshooj 28 nqi 10 txog nqi 22, Yakhauj kuj tau muab 1/10 thiab. Thaum Yakhauj taug kev mus rau tom nws tus dab laug mas nws tau sib tawm tsam nrog tus tub txib, mas Yakhauj tau fiv hais li no tias, yog kuv mus txog dab laug kuv rov qab los txog kuv vaj kuv tsev mas kuv yuav muab 1/10 rau koj. Ces Yakhauj mus los txog tiag, Yakhauj muab ua li ntawd thiab tiag. Yakhauj muab 1/10 rau Vajtswv thiab. Muaj ob yam ua ntej kev cai mas nws tias 1/10 muab rau tus neeg uas nws pab nws. Mekixedes yog tus neeg uas pab Anplas, ces Anplas thiaj muab 1/10 rau nws. Yog peb taug yug no mus rau sij hawm xab maim no, peb yuav paub hais tias txhua txhua txoj kev cai nyob rau lub sij hawm ntawd mas lawv muab 1/10 rau cov ua nom ua tswv. Sau se los sau se 1/10, Dab tsi los muab ib feem kaum, kaum es muab ib, kaum muab ib tas li. Pes kod mais. Xab mais no kod mais khoo peb teb chaws Nplog hais tias phas xis yuav tsum muab npaum cas, khwj khov av khwj khov thub lab kij koj ua. Tsis xab mais ntawd nws hais no tias koj yuav muab nyiaj rau vaj ntxwv, yuav them se rau vaj ntxwv, koj yuav tsum yog muab kaum es muab ib, ib feem kaum. Tab sis ib feem kaum ntawd Anplahas muab rau Mekixedes ntawd, yog nws muab los ntawm qhov vim tus neeg ntawd tuaj pab nws, nws muab. Peb thiaj tau tias ib feem kaum yog koj muab rau Vajtswv, yog koj nco Vajtswv txiaj ntsig, nws tsis yog kev cai. Yog koj yog tias kuv tus kheej no kuv yuav muab ib feem kaum rau Vajtswv txhua txhua yam kuv khwv tau, yog ib qho koj nco Vajtswv txiaj ntsig. Tab sis pawg ntseeg ne, pawg ntseeg yuav hais li cas txog qhov no? Pawg ntseeg tsis muaj cai yuav vam kod khoo hais tias nej yuav tsum muab ib feem kaum rau Vajtswv, tsis ntawd Vajtswv foom phem nej. Rau qhov yog koj hais li ntawd koj rov qab hais rau koj thiab xwb. Ces li ntawd txhua tus nyias yuav tsum paub nyias. Nyias paub nyias zoo tshaj li ib tug kam nus rau sawv daws ua. Rau qhov qhov ib tug kam nus rau sawv daws ua ntawd tsis dawb huv thiab tsis ncaj ncees rau Vajtswv. Yog li peb saib qhov no, ib feem kaum nws tsis yog kev cai thiab. Nws nyuam qhuav yog kev cai thaum Mauxes nce mus saum roob Xinais es nqis rov qab los xwb. Ua ntej ntawd tsis yog kev cai li. Tiam no peb siv ib feem kaum tau, ua tsis yog kev cai thiab. Peb muaj cai hais peb tus kheej tias Vajtswv, vim kuv nco koj txiaj ntsig, vim kuv hais rau koj lawm hais tias kuv yuav ua yam dab tsi rau koj yog kuv tau yam no. Yam khauj yog ib tug uas nws hais tias Vajtswv, yog kuv ua li no, koj coj kuv mus li no los txog kuv yuav muab no rau koj. Kuj tsis tau kom peb fij Vajtswv na, tsis tau kom peb fij Vajtswv. Tab sis yog leej twg pheej hais tu tawm nws lub siab lawm, koj hais li cas rau Vajtswv yuav tsum ua tau Vajtswv. Ho Anplahas ne, nws mus los tua rog los tshaib plab dhau sab los txog vaj ntxwv Mekixedes tuaj muab rau nws noj ua nco txiaj ntsig, pom txiaj pom ntsig phum cai ua nws tsaug. Muab ib feem kaum ntawm koj qhov koj coj mus tau los koj ywg tau los ntawd rau nws ntag. Yog peb nco Vajtswv txiaj ntsig, Vajtswv yog tus uas tuag theej peb lub txhoj kis npaum li cas lawm. Txhua yam kuv muaj kuv ib feem kaum Vajtswv kam noj kuv tus kheej kiag. Nyob ntawm koj tsis txhaum, vim koj yog tus kam noj, tsis yog pawg ntseeg kam noj rau koj. Qhov yuav txhaum yog pawg ntseeg kam noj rau koj. Yog pawg ntseeg kam noj rau koj nws pes xas xas nas. Yog peb ua xas xas nas phwj kom cov neeg uas pes caub pes xib fwb pes thawj coj tau noj tau haus xwb nws phib rau qhov cas rau peb ua xas xas nas. Peb tsis ua ntawd, peb tsis ua xas xas nas, peb tsis ua koom haum, peb xav kom txhua tus nws ua nws rau Vajtswv. Ces no thiaj yog ntseeg Vajtswv. Ces ntawd, yog peb saib meej meej ces ib feem kaum nws muaj qhov uas tsis yog kev cai. Nws yog kev cai lub sij hawm thaum Mauxes mus saum roob Xinais los es lawv yuav pib los ua teb chaws Israel hauv Ka na-as. Mas peb saib nyob rau Levis kev cai tshooj 27 nqe 30 txog 32. Muaj ib txhia xwb tias, ib feem kaum nyob rau hauv Levis kev cai txog Malakis tsis yog kev cai. Kuv xav kom peb mus nyeem, peb mus nyeem nyob rau Levis, Levis kev cai tshooj 27 nqe 30 thiab 32. Ua ntej koj yuav hais tias tsis yog kev cai, koj yuav tsum mus nyeem tso. Nyeem, xwb xav, muab coj los khoob qhuab kom laj lab iaj tso, mas koj mam tias txiav txim tias no tsis yog kev cai, lossis no yog kev cai. Tsis txhob tias nws khav toj khun poj nyuam ntawm kuv kev cai luaj, tsis yog kev cai luaj. Nyob rau Levis kev cai tshooj 27 nqe 30. Tag nrho tej qoob loo hauv tej teb lossis tej txiv hmab txiv ntoo ib feem kaum yeej yog tus Tswv tug. Yog leej twg xav txhiv qee yam rov qab, nws yuav tsum them ib feem tsib ntxiv rau tus nqi uas nws ua tau kom tseg. Tag nrho tej tsiaj nyeg lossis ib feem kaum yeej yog tus Tswv tug. Thaum suav tej tsiaj txhu 10 tus twg ib tug yog tus Tswv tug. Yog nej nyeem ua ntej qhov ntawm no saum no los mas nyob rau nqe 26 qhov no, nyob rau hauv tshooj 27 nej nyeem qhov no los tag ntua mas nws yuav tias kam nua hais tias nej yuav tsum ua li no na, Israel na, nej yuav tsum ua no na. No, tab sis kuv nyeem kiag qhov nqe 30 mus txog 32 hais txog hais tias vim li cas hais ntawd. Muaj ib qho nws hais txog tias yog yuav them rov qab, yuav mus txhiv qhov ib feem kaum no rov qab los mas yuav tsum yog muab tsib yam, muab ib feem tsib thiaj mus txhiv thiaj tau ib feem ntawd rov qab los. Nws pes kam nub kod mais hais tias nej yuav tsum tau ua li ntawd. Nyob rau tom Teev Npe tshooj 18 nqe 24 txog 28 thiab. Yog nej nyeem nyob rau hauv Levis Kev cai no tshooj 27 mas nej yuav nkag siab tias nws yog kev cai dab tsi. Ces nyob rau tom Teev Npe tshooj 18 nqi 24 txog 28 thiab, nws puav leej hais txog tias nws yog kev cai thiab. Yog nej saib nyob rau hauv tshooj 18 nqi 21 mus txog rau nqi 24 mas nej yuav paub hais tias dab tsi no, tab sis kuv yuav nyeem kiag rau hauv nqi 24 xwb. Nqi 24 mus xwb. Nws hais no na. Phas xas thais no, phas xas thais, cuv xwj yom, cuv xwj los sis phas xas laus cuv xwj thiab. Siv lus Hmoob xwb ces tsis nco qab phas xas thais phas xas laus yog dab tsi lawm. Nyob rau Teev Npe tshooj 18, nej yuav tsum nyeem kiag ntawm nqi 21 mus los. Tab sis kuv yuav nyeem nqi 24 mus xwb. Yog nej sau cia ces nej sau tias Teev Npe tshooj 18 nqi 21 mus txog rau nqi 28 na. Kuv nyeem nqi 24 mus hais no. Rau qhov tej ib feem kaum uas cov Yixalayees coj tuaj fij rau kuv ntawd, kuv twb muab rau cov Levis lawm. Vim li no kuv thiaj hais rau lawv hais tias lawv yuav tsis muaj av nyob hauv lub teb chaws Yixalayees. Tus Tswv sam hwm rau Mauxes kom hais rau cov Levis hais tias thaum nej tau txais cov Yixalayees tej ib feem kaum uas tus Tswv muab rau nej ua nej tug, nej yuav tsum muab ib feem kaum ntawm cov khoom uas yog nej tug coj mus fij tshwj xeeb rau tus Tswv. Nej tej khoom fij tshwj xeeb no yuav zoo ib yam li cov neeg ua teb tej nplej tshiab thiab tej cawv txiv hmab tshiab uas lawv coj tuaj fij ntag. Nej yuav tsum ua li no thiaj yog nej muab tej ib feem kaum uas nej tau ntawm cov Yixalayees los mus fij pub tshwj xeeb rau tus Tswv, ua tus Tswv tug. Cov khoom uas fij tshwj xeeb rau tus Tswv cia li muab rau Aloos uas yog tus pov thawj hlob. Yog nej nyeem tom nqi 20 no los mas nws kam rau li no tias nyob rau Israel teb chaws mas xeem Levis tsis muaj cai yuav av dab tsi li. Mas cov Levis no mas yog cov uas tu Vajtswv lub tuam tsev xwb. Ces cov Israel yuav tsum muab ib feem kaum tuaj rau hauv lub tuam tsev ntawd muab rau lawv. Ib feem kaum uas hais txog ntawd tsis yog hais txog nyiaj xwb, tab sis hais txog qoob loo tsiaj txhu ib puas tsav yam uas koj muaj ib feem kaum tuaj tso rau Vajtswv. No yog ib feem kaum, no thiaj hu tau tias ib feem kaum. Yog koj tias ib feem kaum tab sis muab nyiaj xwb tsis yog. Nws yog ib feem kaum ntawm nyiaj xwb tseem tshuav qoob loo, mov noj, tsiaj txhu. Yog koj yuav ua ib feem kaum tiag yuav tsum ua kom xus mus npaj li Israel ua. Koj tias ib feem kaum ho muab nyiaj xwb. Nplooj kub qhia rau Israel hais tias yog koj nyob deb heev lub tuam tsev coj tsis tau tuaj, koj muab txhua yam yog ib feem kaum ntawd muag, es coj cov nyiaj tuaj rau nram Israel tuaj yuav noj. Txhais tias cov nyuj koj ua tau 10 tus muag ib tug, qoob loo ua tau npaum cas muag ib qho, 10 hnab nplej muag ib hnab. Tsis tau txhais tias muab ib feem kaum qhov nyiaj koj mus khwv tau los xwb, tsis yog. Ib feem kaum tiag tiag yog txhua yam koj muaj ib feem kaum. Yog li ntawd yog yuav hu tau tias ib feem kaum yuav tsum yog li ntawd ntag. Ho leej twg tias ib feem kaum tab sis muab qhov nyiaj kuv khwv tau los xwb, kuv 10 tus qaib kuv twb tsis muab ne, koj hais tsis yog ib feem kaum, ntawd tsis yog ib feem kaum. Ib feem kaum yog muab txhua yam koj muaj. Nej yuav tsum xwb xas kom tag hais tias ib feem kaum uas Vajtswv muab rau Israel coj yog dab tsi. Kuv xav kom nej sau cia na. Nyob rau 2 Kev cai tshooj 12 nqi 6 txog nqi 17. 2 Kev cai tshooj 12 nqi 6 txog nqi 17. 2 Kev cai tshooj 12 nqi 6 txog nqi 17. 2 Kev cai tshooj 12 nqi 6 txog nqi 17 ces 2 Kev cai tshooj 14 nqi 22 txog nqi 28. 2 Kev cai tshooj 14 nqi 22 txog nqi 28. Dua li kuv yuav hais ntawm tsawg yog 2 Kev cai tshooj 26, 12 txog 14. 2 Kev cai tshooj 26 nqi 12 txog 14. 1 Xamuyees tshooj 8 nqi 15 txog 17. 1 Xamuyees tshooj 8 nqi 15 txog 17. 2 Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 31 nqe 5 txog nqe 17. Ob Xwmtxheej Vaj Ntxwv tshooj 31 nqe 5 txog nqe 12. Nehemis tshooj 10 nqe 37 txog 38. Nehemis tshooj 10, 37 txog 38. Nehemis tshooj 12 nqe 44. Nehemis tshooj 12 nqe 44. Nehemis tshooj 13 nqe 5 thiab nqe 12. Nehemis tshooj 13 nqe 5 thiab nqe 12. Nehemis tshooj 13 nqe 5 thiab nqe 12. Amaus tshooj 4 nqe 4. Amaus tshooj 4 nqe 4. Amaus tshooj 4 nqe 4. Malakis tshooj 3 nqe 8 txog nqe 10. Malakis tshooj 3 nqe 8 txog nqe 10. Ok, tag nrho cov Vaj Lug Kub no hais txog hais tias ib feem kaum rau Yixalayees. Tag nrho cov Vaj Lug Kub no nws yog cov Vaj Lug Kub uas ua kev cai rau Yixalayees coj. Pib kiag thaum Levis kev cai los mus ti nkaus rau Malakis, yog cov kev cai ib feem kaum uas Vajtswv kom Yixalayees coj. Yog leej twg tsis ua li ntawd nyob rau teb chaws Yixalayees yuav raug foom phem. Koj tej qoob loo yuav tsis zoo, koj tej tsiaj txhu yuav tuag. Vajtswv hais li ntawd nyob rau Malakis koj saib mas, hais li ntawd. No yog cov kev cai ib feem kaum Vajtswv muab rau haiv neeg Yixalayees coj. Nco ntsoov li ntawd. Yog li cov ntseeg Yexus puas coj? Cov ntseeg Yexus coj tau los ntawm qhov koj lub siab pom zoo kam no lawm. Nej sim saib Anplaham twb ua li ntawd ne puas yog? Anplaham twb muab ib feem kaum rau Mekixedes, rau qhov nws pom txiaj ntsig. Yog nej pom Vajtswv txiaj ntsig nej muab ib feem kaum li ntawd lawm kawg. Yus kam nuv yus tus kheej os, tsis yog pawg ntseeg kam nuv rau peb no. Yog pawg ntseeg kam nuv lawm, tab sis nyob rau hauv Levis kev cai mus ti nkaus Malakis se lub sij hawm ntawd ces cov xib fwb cov Xadukais cov cev Vajtswv lus yog cov npaj khab ua pawg ntseeg, hais pes thaj kas hauv pawg ntseeg ntawd lawm, tias nej yuav tsum muab tuaj rau Vajtswv lub tuam tsev, yog nej tsis muab nej qee Vajtswv tug. Pawg ntseeg qhia tau pes kas pov khoo kiv tas, lawv ua xas nas, lawv yog xas nas yus. Pab tib npab raws Mauxes txoj kev cai Mauxes, Vajtswv muab rau Mauxes coj rau lawv tswj. Kas pab tib npab kos mais, kas pab tib npab xas nas yuav tsum tau ua li ntawd. Yog tsis ua li ntawd, xas nas ntawd mus tsis tau. Sis pawg ntseeg txawv ntawm xas nas. Ok, yog li ntawd pawg ntseeg tsis yog xas nas thiaj li txawv. Ces yog li ntawd kev qhia pawg ntseeg ces xib fwb txwj laug thiaj tsis muaj cai yog muab ib feem kaum los ua khoj npas kham rau nej. Tsis hais tias yog khoj npas kham dua thaj kooj lossis thaj ob, peb muab tsis tau. Yog peb muab rau nej, muab rau nej xav nej ua, ces txhim tias peb puas khoo duaj xas nas phij, phut phij, tsis thum tooj tas phaj phij, xwb Phab Yexus tsis tau kom peb ua. Ces li ntawd, li cas los li nej cov ntseeg yuav tsum yog cov kam nom ees phwj yuav ua tuaj rau Vajtswv. Kuv uas yog tus ntseeg, kuv ua nej tham nab ua dej num ua xib fwb, kuv yeej yog tus ntseeg thiab xwb os, tab sis kuv yuav tau ua li ntawd rau Vajtswv thiab. Txhua txhua tus yuav tsum muaj lub siab uas nws kam nom tus kheej ees hais tias kuv yuav tsum muab li ntag. Kuv yeej txaus siab hlo kuv muab ib feem kaum rau Vajtswv txhua yam uas kuv muaj li ntag. Yeej tsis txhaum os, cov koj yog tus kam nom ees, tsis yog ib tug twg kam nom rau koj, tsis yog ib tug neeg twg npam kham rau koj, nws tsis yog kev cai. Tiam sis qhov peb hnub hais hais tias yog kev cai mas yog pawg ntseeg qhia pes thaj kas. Txhua tus xam maj xis pawg ntseeg yuav tsum ua li ntawd, tsis ua li ntawd pawg ntseeg yuav tsis muaj nyiaj them fais fab, yuav tsis muaj nyiaj them ub them no them nab pa pa ub no. Nej no peb yuav tsum cas pes tau siv, yog peb ua li no ces nej yuav tsum xa nyiaj tuaj, rau peb ua ib lub koom haum xas nas phij tom phaj phij, peb tsis yog xas nas thib, peb yog phuj tshwj Phab Yexus, peb yog tus uas ntseeg Yexus Khetos xwb. Peb koom tuaj ua ke yog ua pawg ntseeg, qhov peb tuaj koom ua ke pawg ntseeg, txhua yam hauv pawg ntseeg muaj yog sawv daws tug. Yog li ntawd cov nyiaj peb muab tuaj yog sawv daws li, peb tuaj tso rau hauv los ntawm qhov peb kam nom peb tus kheej es, tsis yog pawg ntseeg kam nom rau peb, tsis yog ib tug twg kam nom rau peb, yog peb tus kheej kam nom ees phwj yuav au npam ntev ntawm Vajtswv, tsis yog au ntawm xib fwb, au naj au tas ntawm cov thawj coj, tsis yog au naj au tas ntawm cov tswv cuab. No thiaj tsis yog kev cai. Ib feem kaum tseem ua laib, yog koj kam nom ees. Ib feem kaum peb tseem muab tau rau Vajtswv, yog tab sis yuav tsum yog yus tus kheej muab yus tus kheej ees, yus kam nom yus ees. Pawg ntseeg tsis muaj cai kam nom. Peb saib txuas ntxiv mus rau tom tiam tshiab. Peb twb paub lawm thaum Anplahas thiab thaum Yakhauj nkawd ua ib feem kaum nkawd ua li cas. Los rau Tswv Yexus tiam Tswv Yexus nqis los kiag rau hauv ntiaj teb no, Tswv Yexus hloov li cas lossis Tswv Yexus ua kom tiav li cas? Npaj Looj Kub hais nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 17 mas peb mus nyeem os, mas Tswv Yexus nqis kiag los ntiaj teb mas Tswv Yexus cem cov Falixais hais os, cov Falixais ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej ua mas nej yuav ua kom luag pom hais tias nej mas niam pab tus ub npaum no. Tswv Yexus cem tas li li os txog qhov no. Yog li ntawd Tswv Yexus txwv lawv tsis pub muab ib feem kaum los? Tsis yog. Tswv Yexus tab tom hais tias nej ua tsis raug vib thim. Peb saib nyob rau tom Mathais tshooj 5 nqe 17. Mathais tshooj 5 nqe 17 na. Thaum Tswv Yexus los Tswv Yexus hais li cas? Mathais tshooj 5 nqe 17. Nej tsis txhob xav hais tias yog kuv los rhuav Mauxes txoj kev cai thiab tej lus uas cov cev Vajtswv lus tau qhia tseg lawm. Tsis yog kuv los rhuav tej lus ntawd, tiam sis yog kuv los ua kom tej ntawd tiav. Kuv qhia rau nej hais tias, yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txoj kev cai ntawd yuav tsis muaj ib lo poob mus txog thaum txhua yam tiav lawm. Yog leej twg tsis kam ua raws li nqi lus uas me dua ntais hauv txoj kev cai no, thiab nws tseem qhia lwm tus kom txhob ua raws li ntawd, ces Vajtswv yuav suav hais tias tus ntawd yog tus uas yau dua ntais uas nyob saum ntuj ceeb tsheej. Tiam sis tus uas ua raws li txoj kev cai ntawd thiab qhia rau lwm tus kom ua raws li ntawd, ces tus ntawd yuav yog tus uas loj nyob saum ntuj ceeb tsheej. Kuv qhia rau nej hais tias, yog nej tsis ua ncaj dua cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais, ces nej yuav tsis tau mus nyob saum ntuj ceeb tsheej. Nej mus taug cov Falixais ntawd tus keeb me, lawv hlub Vajtswv heev lauj. Lawv yog Levis, xeem Levis, lawv muaj xib, yog Aloos caj ces muaj xib nyob rau lub tuam tsev. Lawv muaj xib siv cov ntawd, lawv muaj tau mus cas lawv coj pub rau tus ub tus no, tab sis ua ntej lawv yuav pub ntawd ces lawv yuav tsum ntau qeej ntau ntsuas, yuav tsum pub rau lawv pom. Ua ntej lawv yuav thov Vajtswv xwb ces lawv nyob tom kev thov nrov nrov kom lawv paub tias, o, yog no mas muaj kev ntseeg tshaj plaws. Lawv yog Falixais. Nej yuav paub tias no leej twg yog Falixais. Ces no, Tswv Yexus cem qhov no tias yog nej ua tsis tshaj cov Falixais no ces tsis pom ntuj ceeb tsheej li. Es yog li ntawd Tswv Yexus hais txog dab tsi? Kev fij no yuav ua li cas thiaj yog? Peb mus saib nyob rau Mathais tshooj 6 tom ntej na, tom qab zog mas Tswv Yexus qhia mas nws hais tias, Mathais tshooj 6 nqe 1 txog nqe 4 mas nws hais no na, nej yuav tsum ceev faj tsis txhob coj Vajtswv txoj kev cai kom lwm tus qhuas nej xwb. Yog nej ua li ntawd, nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yuav tsis muab nqi zog rau nej. Yog li ntawd, thaum nej pub ib yam dab tsi rau tej neeg txom nyem, nej tsis txhob qhia rau tus ub tus no ib yam li cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus ua nyob rau hauv tej tsev sab laj thiab ntawm tej kev tshuav kom luag qhuas lawv. Kuv qhia rau nej hais tias lawv twb tau lawv tej nqi zog lawm. Tiam sis thaum nej pab ib tug neeg txom nyem, nej tsis txhob pub nej sab tes laug paub hais tias nej sab tes xis ua dab tsi. Thaum nej pab lwm tus, nej cia li pab twj ywm xwb. Nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj pom tej uas nej ua twj ywm ua ntawd, nws yuav muab nqi zog rau nej. Tswv Yexus qhia txog li ntawd. Tswv Yexus tsis tau hais tias muab ib feem kaum yog nej ua no na, muab nyiaj siab dawb ua no, Tswv Yexus tsis tau hais. Tswv Yexus tias yog nej muab, yuav tsum muab li no thiaj yog. Tsis tau txhais tias ib feem kaum tsis pub muab, tsis tau txhais tias muab nyiaj siab dawb xwb no. Tswv Yexus tias yog nej muab xwb, txawm muaj vib thi twg los xij nyob ntawm nej kam nuv kheej, nej tus kheej kiag, nej tus kheej es na, nej yuav tsum txhob pub twg pom. Yog ua cas neeg pheej nyiam muab kom neeg pom? Vim hais tias tsam tus no hais tias yawg mas yeej tsis pab leej twg li na, yog ces yog kuv muab lawv tsis pom tas li ces lawv tias yawg yeej tsis muab tsi rau Vajtswv li os no thiab. Ces tau muab kom pom thiab. Tiam sis ib txhia mas nws ho tsis xav ntawd, nws tias kuv muab no mas kom lwm tus pom tias kuv yog tus neeg siab dawb siab zoo, siab loj siab dav, hlub tau txhua leej txhua tus. Kuv ua kom sawv daws pom hais tias kuv yog tus neeg zoo ntawd. Yog koj ua ntawd no ces Vajtswv Tswv Yexus nyuam qhuav hais nyob rau Mathais tshooj 6 nqe 1 txog nqe 4 tias koj tau txais koj tej nqi zog lawm. Vajtswv tsis muab nqi zog rau koj lawm. Tag li ntawd xwb. Yog li ntawd, Yog koj xav yuav nqi zog hauv ntiaj teb no ces koj ua li ntawd lawm. Ces thaum Tswv Yexus los ces Tswv Yexus yuav muab koj tej nqi zog koj ua lawm muab sim ntawm hluav taws lawm. Peb nyeem tus ntxiv tom qab mas nws hais li ntawd. Nws hais li ntawd. Nyob rau, yog nej mus saib nyob rau hauv uas dab tsi, 1 Kauleethaus na, 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 13 mas hais tias thaum Tswv Yexus los mas Tswv Yexus muab peb tej hauj lwm uas peb ua na coj mus sim ntawm hluav taws hlawv tag mas yog qhov twg tsis kub mas ntawd thiaj, qhov ntawd tseem kub mas ntawd thiaj yog nqi zog. Ces yog li ntawd thaum peb pab ib tug neeg twg es peb ua li ntawd ces txawm tias peb tej nqi zog peb twb tau lawm ces hnub twg Yexus hlawv ces qhov ntawd pawv, peb tsis muaj dab tsi. Kuv xav kom peb pom hais tias nqi zog ntawm Vajtswv tseem ceeb tshaj qhov peb tau ntsej muag me ib ntu 80 lub xyoo peb tuag ntiaj teb no nws tsis muaj qab hau. Qhov ib txhis ntawm Vajtswv muab yeej muaj qab hau dua na. Ces no yog qhov Tswv Yexus qhia. Tswv Yexus puas yog los rhuav Mauxes txoj kev cai? Tswv Yexus tsis tau los rhuav. Tswv Yexus los ua kom tiag. Nyob rau tiam no peb yuav siv ib feem kaum rau Vajtswv los xij, peb yuav muab nyiaj sib dawb xwb los xij. Yog koj kam num koj tus kheej lawm yeej tau, tab sis muab los ntawm qhov koj txhob pub leej twg pom, tsuas pub Vajtswv pom xwb. Tus tib neeg uas ntseeg tias muaj Vajtswv tiag, nws yuav tsum pub Vajtswv ib leeg paub xwb, rau qhov nws paub tias muaj Vajtswv tiag. Tus nws hais tias tsis muaj Vajtswv tiag, peb ua no ces yog ua kev cai xwb, ces nws yuav ua kom neeg pom, neeg thiaj qhuas nws, rau qhov tom qab nws tuag lawm ces yuav tag nws txoj kev ntseeg mus li ntawd. Tab sis tus nws ntseeg hais tias muaj Vajtswv tiag, nws yuav tsis pub leej twg pom li, nws tsuas pub tus Vajtswv uas yuav muab tau nqi zog rau nws ntawd pom xwb, tus ntawd tau txais nqi zog. Tus no yog tus ntseeg Vajtswv tiag. Nyob rau Mathais tshooj 23, nqe 23, Tswv Yexus cem cov neeg coj kev cai heev. Xav kom peb saib me ntsis nyob rau 23, nqe 23. Mathais tshooj 23, nqe 23. Cov xib hwb uas qhia Vajtswv txoj kev cai thiab cov Falixais uas ntsej muag ncaj siab nkhaus, nej yuav raug kev puas tsuaj. Nej muab tej txuj lom tsis hais puam hub, zaub txhwb thiab xyab txob ib feem kaum rau Vajtswv, tiam sis nej tsis ua raws li tej lus tseem ceeb uas Vajtswv txoj kev cai qhia kom neeg ua ncaj ncees, muaj kev hlub thiab ua siab ncaj. Tsim nyog nej ua raws li tej lus qhia no thiab tsis txhob tso lwm nqi tseg. Qhov no yog qhov Vajtswv qhia nyob rau Lukas tshooj 11 nqe 42 kuv yeej hais ib yam nkaus thiab. Txog li ntawd, hnub no xab lub peb muab ib feem kaum puas txhaum? Peb muab ib feem kaum rau Vajtswv puas txhaum? Leej Kub qhia lawm hais tias peb muab ib feem kaum yog peb muab peb tus kheej xwb tsis txhaum. Tab sis yog peb muab ua kev cai, yog hais txog tus ntseeg no ces yog koj muab koj rau Vajtswv ces tsis txhaum. Hais txog pawg ntseeg, yog pawg ntseeg kam lub txim raws li hauv Levis kev cai tshooj 27 mus txog kiag rau Malakis tshooj 3 nqe 8 txog nqe 10 no, pib kiag ntawm Levis kev cai tuaj mus hais txog nyiaj ib feem kaum na, mus ti nkaus rau Malakis tshooj 3 nqe 8, yog pawg ntseeg qhia li no ces pawg ntseeg tab tom ua txhaum kev cai, tab tom muab kev cai rau cov ntseeg coj, ces txhim tias muab ib feem kaum ua kev cai lawm, ces phim tau kua thoom, phim tau phaj phim. Tab sis yog tus ntseeg xwb, tus ntseeg xwb, tsis tau hais txog pawg ntseeg os, tus ntseeg nws kam ntua tus kheej hais tias kuv yeej yuav tsum muab ib feem kaum rau Vajtswv tsis txhaum, rau qhov Anplahas muaj, Anplahas muab twb tsis txhaum. Kuv tsis tau tias pawg ntseeg kam nuv na, pawg ntseeg kam nuv tsis kam nuv los kuv tus Vajtswv kuv yeej paub tias yog tus uas kuv nco nws txiaj ntsig nws hlub kuv npaum li cas lawm, kuv muaj txhua yam muab ib feem kaum rau Vajtswv. Koj kam nuv koj es tsis txhaum, tsis txhaum dab tsi li, rau qhov koj yuav tau txais nqi zog ntau thiab. Li ntawd ib feem kaum yog tus ntseeg, tus ntseeg os, nws kam nuv nws tus kheej tsis txhaum, tab sis yog pawg ntseeg kam nuv rau sawv daws tsis txhaum. Hais txog nyiaj ib sab dawb, nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 9 nqe 6 mus, hais txog tias nej muaj ntau muab ntau, muab tsawg muab tsawg. Tswv Yexus Pov Lauj twb yeej qhia meej meej nyob rau hauv hais tias nej yuav tsum npaj ua ntej, hnub twg yuav tuaj pem hav Vajtswv, nej yuav tsum tau npaj ua ntej cia es thaum twg kuv tuaj txog ces tsis tas yuav sau sawv daws nyiaj ntxiv lawm, kuv cia li nqa pob nyiaj ntawd es mus pab cov neeg txom nyem ntawm Israel xwb. Sim nej nyeem nqi nyob rau hauv zoo os. Mas cov neeg nyob rau hauv lub pawg ntseeg hauv mas lawv txhob txwm muab nyiaj ntawm lawv tus kheej coj mus pab rau nram Yeluxalees os. Tsis yog xib hwb Pov Lauj hais kom lawv sau os. Lawv pom Lawv hnov lub moo hais tias Pawg Ntseeg nram Yeluxalees txom nyem lawm, ces cov ntseeg cia li nyias taus nyias tawm nyias nyiaj tuaj mus tso qhov xib hwb thov koj muab kuv qhov nyiaj no xa mus pab rau cov ntseeg nrad os mas xwb os, xib hwb tsis tau hais na. Ces xib hwb Paulus tias yog nej yeej ua li ko no ces txhua lub thib ces nej muab sau ntej cia mas, nej cov thawj coj nej muab sau cia, kuv tuaj txog ces kuv cia li nqa mus xwb thiaj tsis laj laj tsis sij hawm sau lawm. Ib co pawg ntseeg cia li hais tias, yog li ntawd ces peb tsis sau nyiaj txhua lub thib lauj, peb tsis sau nyiaj ib feem kaum, peb tsis sau nyiaj dab tsi li lawm, thaum twg muaj kev cheem tsum ces mam hais sawv daws sau xwb no thiab yog. ຜິດຕໍ່ພະຄຳພີ. Vim tib qho kev ntaus nqi Vajtswv txoj lus yuam kev thiaj txhaum, thiaj muaj qee pawg ntseeg uas mus tsis tau txoj kev ua dej num. Yog ntawd hnub no kuv thiaj xav tias peb yuav tau kawm zaj no Vajtswv twb qhia peb los lawm ntej, peb tsis nco qab coj los siv lawm. Yog li ntawd hnub no kev fij nyiaj rau Vajtswv tsis txhaum na, tiam sis yuav tsum fij nyiaj ດ້ວຍຄວາມສັດທາ ntawm ib tug ntseeg twg xwb, ໂດຍປາສະຈາກແຮງຈູງໃຈ ntawm xib fwb, txwj laug, cov coj pawg ntseeg. Nkag siab os. Kev fij nyiaj rau Vajtswv yog fij nyiaj los ntawm koj ສະໝັກໃຈ ດ້ວຍໃຈສັດທາ ntawm koj, ປາສະຈາກການຈູງໃຈ ntawm xib fwb txwj laug, thiaj yog ການຖວາຍໂດຍຖືກຕ້ອງ. Ces vib thi no txawm yog muab 1/10, 2/10, lossis muab hais rau tias muab 1/10, muab nyiaj siab dawb, puav leej muab tau tag nrho. Tiam sis nco ntsoov tus lab kas yog yuav tsum muab los ntawm lub siab ສັດທາ ໂດຍປາສະຈາກແຮງຈູງໃຈ. Nyob rau ຄຣິສຕະຈັກ ການປົກຄອງດ້ວຍ nyiaj txiag yuav tsum txhob qhia kom lawv coj kev cai ntawm nyiaj txiag 1/10. Txhob muab txoj kev cai uas Ixayees coj coj los mus siv rau cov pawg ntseeg coj rau tiam no lawm. No hais txog pawg ntseeg os, pawg ntseeg txhob qhia li ntawd lawm. Yog pawg ntseeg twg tseem ua li ntawd thwm tias pawg ntseeg ntawd ua ສາສະໜາຄຣິດ, tsis yog ຜູ້ເຊື່ອພຣະເຢຊູ, nws ເພື່ອຜົນປະໂຫຍດຕໍ່ຜູ້ນຳ. Cov nyiaj uas cov ntseeg muab tuaj tsis yog nyiaj dawb huv, yog cov nyiaj ຖືກບັງຄັບໂດຍທາງອ້ອມ thiab ທາງກົງ ຈາກຜູ້ນຳຄຣິສຕະຈັກ. ຜິດຕໍ່ພະຄຳພີ, Vajtswv tsis yuav cov nyiaj ntawd. No yog ການປົກຄອງຄຣິສຕະຈັກ os. Ces txhua yog li ntawd hnub no peb kawm los mus, txhua tus ntseeg muaj cai yuav muab nyiaj 1/10, muab nyiaj siab dawb raws li nyias lub siab twb pom zoo lawm. Nyias twb kam rau nyias tus kheej rau Vajtswv hnov lawm, Vajtswv paub lawm. Dua koj thiab Vajtswv neb sib paub zoo lawm, ces koj muab tau. Li ntawd xab lub hnub no qhov peb ua li no yog peb ua raws li Vajtswv lub siab nyiam nyob rau hauv Mathais tshooj 6 nqe 1 txog nqe 4, Mathais tshooj 6 nqe 19 txog nqe 21, nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 3 nqe 13, nyob rau Kauleethaus, 2 Kauleethaus tshooj 8 nqe 1 txog nqe 7, nqe 9, nqe 8 nqe 9, nyob rau Loos tshooj 15 nqe 25 txog nqe 29. Kev cai yog muab kom peb paub hais tias peb tsis yog neeg dawb huv ncaj ncees txaus. Yog ua daim iav tshwm kom peb paub xwb. Tab sis qhov Vajtswv xav tau tshaj plaws yog peb lub siab uas peb txaus siab hlo ntawm peb tus kheej es cia li muab rau Vajtswv xwb, tsis muaj leej twg qhia koj, koj cia li txaus siab hlo muab koj rau Vajtswv xwb. Qhov no yog qhov Vajtswv xav tau ntawm tus ntseeg, txhua txhua tus ntseeg Vajtswv xav tau. Yog ntawd hnub no kev muab nyiaj 1/10 tsis txhaum na, na. Yog koj muab ntawm koj tus kheej txaus siab hlo muab. Kev muab nyiaj siab dawb koj muab tau li cas yeej tsis txhaum na. Li ntawd ການປົກຄອງຄຣິສຕະຈັກ, ຄຣິສຕະຈັກ peb tsis muaj cai yuav qhia txog kev 1/10 ua kev cai lawm. Peb muaj xeem qhia li no tau. Tab sis ເກມປົກຄອງຄຣິສຕະຈັກ yuav tsum ດຳເນີນການຕໍ່ ໂດຍການ kom cov ntseeg ສະໝັກດ້ວຍ tus kheej, ສະໝັກດ້ວຍໃຈ tus kheej ees, tsis txhob hais tias yog yus ກຳນົດ kom lawv ua raws. Muaj ib txhia xwb tias, kuv yeej tsis ບັງຄັບ lawv na, kuv tsis ບັງຄັບ lawv na, tab sis muab Malakhi los hais, muab Malakhi tshooj 3 nqe 8 nqe 9 nqe 10 los mus hais tias yog leej twg tsis muab 1/10 rau Vajtswv mas qee Vajtswv tug, tseem qhia nyob rau pawg ntseeg uas tsis xus tiam thiab. Nws tsis ບັງຄັບ koj ໂດຍກົງ, tab sis cov xib hwb lawv ບັງຄັບ koj ໂດຍທາງອ້ອມ. Koj tsum ຖືກຈູງໃຈ ntawm lawv, koj ntshai tias yog koj tsis muab nyiaj rau Vajtswv koj yuav ຖືກ foom phem raws li Malakhi tiag, ces koj thiaj muab nyiaj rau hauv pawg ntseeg. Nws koj tsis paub hais tias qhov koj muab nyiaj ntawd nqi zog yog dab tsi. Yog ua li no mus tsawg tiam los xij, cov ntseeg yuav tsis paub Vajtswv tseeb, yuav tsis ntseeg tus Tswv tiag tiag, lawv tsuas ua raws ສາສະໜາຄຣິດ xwb, lawv tsis ntseeg Yexus. Yog ntawd ການປົກຄອງຄຣິສຕະຈັກ Tswv Yexus tsis pom zoo kom ua li ntawd. Tswv Yexus thiaj hais tias nej lub siab, nyob hauv nej lub siab, nyob hauv nej lub, kuv lub tuam tsev, nyob hauv nej lub cev, pawg ntseeg yog nej. Pawg ntseeg hlub kuv ces pawg ntseeg nqa nyiaj tuaj rau kuv xwb. Pawg ntseeg tsis hlub kuv ces lawv tsis muab nyiaj rau kuv xwb. Pawg ntseeg twg tsis muab nyiaj ces pawg ntseeg ntawd ces yog lawv paub tseeb tej no lawm ces lawv yog pawg ntseeg uas tsis ntseeg Vajtswv xwb. Pawg ntseeg twg muab nyiaj no ces pawg ntseeg ntawd yog pawg ntseeg uas hlub Vajtswv xwb, ntseeg Vajtswv xwb. Nyiaj txiag thiaj qhia txog txoj kev ntseeg. Tom qab peb qhia tej no tag lawm, yog li ntawd no thiaj yog kas pov khoom dua phaj caj, tsis yog pov khoom dua a cas. Hnub no xab lub meej meej hais tias 1/10 tus ntseeg xwb, tus ntseeg muaj xiv muab 1/10 rau Vajtswv tau dua koj txaus siab hlo ntawm koj tus kheej, dua pas xaj caj lees tsuas cai. Koj muab 2/10, 1/10, 2/10 los tau, koj muab li cas tau. Ntawm cov ntseeg, pawg ntseeg kev pov khoom kiv tas tsam haj tsib kev cai nyob rau Khiav Dim lossis Levis kev cai Mos Tis Malakis nws kas pov khoom kiv tas tsam. Yog koj ua li ntawd koj yuav tsoo cai rau lawv kom lawv tuaj thab vaim rau koj dua lawv tsis paub Vajtswv tias kas thab vaim yog dab tsi. Ces hnub no Vajtswv txoj lus peb kawm los mus, nws los mus xaus li no xwb yom. Kuv ntseeg thiab cia siab tias peb yuav nkag siab. Yog Vajtswv pom zoo yom, Vajtswv pom zoo peb yuav rov qab kawm zaj no lab iab ib lwm ntxiv dua kawm pes hoo hias xov yom, tsis yog kawm dua kas thej xab na. Peb yuav kawm pes qhab tos hais tias qhab tos li no na, nws muaj tsawg lub sij hawm no, sij hawm no xab maim pov khoom lub sij hawm Abraham no nws pov khoom dua laj npoj dab tsi. Peb yuav kawm los tias vim li cas ho muab 1/10 no ua rau Mekixedes ua li no. Yog vim li cas nyob rau Levis kev cai mus rau Malakis thiaj hais tau hais tias yog kev cai rau Ixayees coj xwb. Peb yuav kawm pes laj iam tias ib qib rau ib qib zoo li cas. Ces kuv ua Vajtswv tsaug rau hnub no, kuv ntseeg thiab cia siab tias Vajtswv yuav qhia peb kom peb loj hlob rau ib ruam txog kev fij nyiaj rau Vajtswv. Lwm lub sij hawm yog Vajtswv pom zoo peb mam rov qab sib ntsib dua, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv peb leej txiv, ua koj tsaug rau hnub no, thov koj tej lus coj qhia peb yuav loj hlob nyob nrog peb, yuav coj peb txoj hau kev kom peb ua tau koj tau ntsej muag. Peb yuav nrhiav kev thab vaim koj li tus tooj thiab koj yog tus pom tus paub hais tias peb muab tau peb lub siab lossis peb yuav peb lub siab muab, lossis peb muab los ntawm qhov hauv koj lub siab kawg li. Es pawg ntseeg ne yog kev tswj tsav pawg ntseeg ne kom raws koj txoj lus ne ho yuav tswj tsav mus rau kis twg. Es leej txiv kom peb pawg ntseeg los yuav ua tus qauv zoo rau txhua txhua pawg ntseeg uas nco ntawm peb mus yuav tau coj tau xyaum txhua yam muab tso rau koj. Peb tej thov txhua yam no ntawm Tswv Yexus Khetos lub npe, Amees.